El señor Espantapájaros. Peppa y George han venido a jugar a casa del abuelito y la abuelita Pig. Hola, abuelito Pig. ¡Oh! Hola, Peppa. Hola, George. Abuelo, ¿qué estás haciendo? Voy a sembrar estas semillas de flores. De estas semillas saldrán unas flores muy bonitas. Esparzo las semillas por el suelo. Después las cubro muy bien con tierra. ¡Oh! Pero ¿dónde están? Las semillas han desaparecido. ¡Qué raro! Estoy seguro de que acabo de echarlas aquí. Sí, nosotros lo hemos visto. Pues ahora no están. No pasa nada, echaré unas pocas más. Como os decía, esparzo las semillas por el suelo. Un pajarito se está comiendo las semillas que acaba de poner. ¡Oye! ¡Vete de aquí! ¡Fuera! Así que ahí acababan mis semillas. Sí, en la barriga del pajarito. Dos pajaritos más están comiendo las semillas del abuelo. ¡Eh! ¡Fuera! ¡Fuera! ¿Por qué gritas tanto? Abuela Pig, los pájaros están comiendo mis semillas. Y gritaba para que se fueran. Gritar no sirve de nada. Volverán enseguida. Mira, ahí están. Necesitamos un espantapájaros. ¿Qué es un espantapájaros? Es un muñeco que se hace con paja y que asusta a los pájaros. ¡Qué buena idea has tenido, abuela Pig! Vamos a hacer uno. ¡Venid conmigo! Adiós, pajaritos. Vamos a hacer un espantapájaros. El abuelo Pig les lleva a su cobertizo. Aquí hay muchas cosas para hacer un espantapájaros. Primero, necesitamos 2 palos y una cuerda. Vamos a buscarlos. Peppa ha encontrado los palos y George la cuerda. Bien, hay que atar los palos así para hacer el cuerpo. La abuela Pig ha encontrado paja y un saco viejo. Perfecto, con el saco relleno de paja se hace la cabeza. Ahora hay que vestir al espantapájaros. En esta bolsa hay ropa vieja. George ha sacado un vestido. ¡Qué tonto, George! El señor Espantapájaros no querrá llevar un vestido. Peppa ha encontrado un abrigo. Muy bien, Peppa. George trae un sombrero. Estupendo, George. Yo creo que necesita una cara. Es verdad. ¿Queréis pintarle la cara entre los dos? ¡Sí, por favor! George le pinta los ojos y la nariz. Peppa le pinta la boca. ¡Ya está! ¡Fantástico! Está terminado. ¡Viva! Los pajaritos siguen comiéndose las semillas del abuelo Pig. Mirad, los pajaritos han vuelto. No te preocupes. El señor Espantapájaros los asustará. ¡Funciona! El señor Espantapájaros los ha ahuyentado. ¡Bien! Bueno, así ya no se comerán más mis semillas. Oh, abuelito, me parece que están muy tristes. Sí, deben de tener hambre. Por eso, mirad lo que he traído. ¿Qué es eso, abuelita? Un comedero de pájaros. Abuelo Pig, ¿echas unas semillas, por favor? Vamos, pajaritos, a comer. Ahora ya tienen su propia comida. ¡Fijaos! ¡Los pajaritos vuelven a estar contentos! Peppa se alegra de que los pajaritos no se coman las semillas que siembra el abuelo, pero se alegra aún más de que no pasen hambre.